Үөрэх дьыла саҕаланыыта хас биирдии төрөппүт оҕотун оскуолаҕа таҥнар таҥаһын хааччыйыытынан түбүгүрэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ оскуолалар бэйэлэрэ тус-туһунан биир кэлим формалана сатыыллар. Оччотугар кимиэхэ тиктэрэбит диэн боппуруос турар. Манна олохтоох иистэнньэҥнэр көмөҕө кэлэллэр. Коллективнай буолан туохтарын биэрэллэрэ уһун эбит. Дьиҥинэн холобура миэхэ бары туох бар бары коллективно кэлэн биир күн биэрэллэрэ буолар уже биир күнтэн хассыныттан хаҕылаан киирэн бараҕын бу. Оны коллективнайы кытта үлэлиир онон ыарахан. Хас биирдии оҕо размера ыйы быһа соһоллор. Сардаана былырыыҥҥаттан урбаанньыт аатын ылан иистэнэр массыыналарын арааһын элбэтэн, сайыҥҥы чараас таҥастан саҕалаан, кыһыҥҥы соннорго тиийэ сакааһы ыла олорор. Ону таһынан араас кээмэйдээх дьэрэкээн уруһуйдары ханнык баҕарар матырыйаалга быысабайдаан түһэрэр. Программа туруоран биэрэҕин онно бүттэ. Мин манна иистэнэ олорор кэммэр бэйэтэ тигэр буоллаа дии. Улахан ойуулары игин тигэрбэр. Хабын эрэ уларытан биэрэбин. Кинини ол көрөн олорорбун ирдээбэт. Иистэнньэҥ матырыйаалынан эрэ тигинэн муҥурдаммакка, өссө түүлээҕинэн дьарыктанар. Илииннэн имитииттэн саҕалаан, тупсаҕай көрүҥнээх аныгылыы саҕынньахтары, бэргэһэлэри сагааска тигэр. Хастаан оһону тикпитим. Ону кинилэр буолан ити кыһын били куоракка хаамтылар быттаһахлыы таҥастаах. Онно кэппиттэрэ. Ону иһин наһаа оннук теплай кыннарбаттар. Тоҕо диэххэ били хайын эмиэ кэтээрилэр. Чараас гыннараллар, ол оннугар буолана иһинэн халыҥ таҥастаах, илииччиктээх инти кэтэн бараннар куоракка хаампыттара дии. Иистэнэрин оҕо эрдэҕиттэн сөбүлээн идэ оҥостубут Сардаана өссө да элбэххэ үөрэниэн, кэҥээн, үлэһиттэрдэниэн баҕа санаалаах. Евгения Барахов, Александр Адамов, Саха телевидениета.